وإظهار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وعلى آله وصحبه وسلم. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، خصوصا إلى مؤلف الكتاب الشيخ شعراني، الشيخ عبد الوهاب الشعراني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Amma ba'd, alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang malam hari ini memberikan kita kesehatan, keafiatan, dan kesempatan sehingga kita bisa memulai kembali pembacaan kitab, yaitu kita akan memulai pembacaan kitab Tanbihul Mughtarrin, yang mana pada malam sebelumnya kita telah selesai membaca kitab Fiqhus Siyam. Alhamdulillah. Dan malam ini kita akan melanjutkan membaca kitab Tanbihul Mughtarrin. Nah, kita selama Ramadan ini akan membaca setiap malam. Nah, kayaknya kita lanjutkan, kena kalau mungkin setelah Ramadan, kena mungkin seminggu sekali kita baca gitu. Nah, jadi selama Ramadan ini kita membaca setiap malam, insya Allah sampai parak hari raya kena. Kemudian kita istirahat, kemudian nanti di Syawal kita sambung seminggu sekali membaca kitab Tanbihul Mughtarrin. Apa itu kitab Tanbihul Mughtarrin? Nah, kitab Tanbihul Mughtarrin ini adalah kitab yang menjadi pengingat, menjadi tanbih. Tanbih ini kan artinya nabbaha yunabbihu tanbihan. Tanbih ini artinya memberikan wanti-wanti, memberikan peringatan. Kepada siapa? Kepada mughtarrin. Siapa mughtarrin? Mughtarrin ini orang-orang yang tertipu. Orang-orang yang tertipu di dunia. Orang-orang yang tersesat, orang-orang yang kada tahu jalan, atau orang-orang nang mana, orang-orang nang kada sadar lagi bahwa inya tuh salah. Nah, kitab Tanbihul Mughtarrin ini adalah kitab yang ditulis oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani untuk memperingatkan orang-orang yang hidup di dunia ini yang sedang tertipu. Kita ini kadang merasa bujur, rancak. Kita ini rancak banar merasa bujur, padahal yang kita gawi itu salah. Ini paling ngalih sudah. Paling ngalih itu kita menggawi sesuatu, kita rasa sesuatu itu bujur, padahal salah. Nah, kitab ini menegur kepada kita. Kitab ini memberi nasihat kepada kita bahwa apa yang kita gawi ini kadang salah. Di dalam kitab ini, masya Allah, Al Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani banyak memuat akhlak-akhlak daripada salafun saleh, akhlaknya para sahabat, akhlaknya para tabi'in, akhlaknya para tabi'ut tabi'in, sampai ke masa para ulama yang amil, yang abid. Nah. Lalu siapa pengarang kitabnya? Pengarang kitabnya yaitu adalah Abul Mawahib wa Abul Futuhat Abdul Wahab Asy-Syafi'i Asy-Sya'rani Al-Asy'ari Asy-Syanawi Al-Ahmadi Al-Wafai Al-Alawi Al-Ansari Asy-Syufi Al-Quraisy. Ya, pengarang kitab Kasyful Ghummah, nah, pengarang kitab Lataiful Minan, pengarang kitab Mizanul Kubra. Nah, itu karangan-karangan sidin. Nah, sidin beisi kitab kurang lebih karangan sidin ada 300. Nama sidin siapa? Nama sidin Abdul Wahab bin Syekh Ahmad bin Syekh Ali bin Syekh Ahmad bin Syekh Muhammad bin Syekh Musa bin Sultan Fasin bin Sultan Muhyiddin bin Sultan Dhaufa bin Sultan Royan bin Sultan Muhammad bin Sayyid Muhammad bin Sayyid Muhammad bin Al-Hanafiyah bin Al-Imam Ali bin Abi Thalib. Jadi sidin keturunan daripada Sayyidina Ali. Nya kan Sayyidina Ali ini imbah meninggal Sayyidatuna Fatimatuz Zahra, kawin pulang. Nah, kawin nang berikutnya ini ya beisi ngaran, beisi anak ngarannya Ibnu Al-Hanafiyah. Ali Al-Hanafiyah jar urang. Nah, itu anak yang mana setelah meninggal Fatimatuz Zahra. Dan ini satu-satunya anak Sayyidina Ali nang kada peduli dengan politik. Hasan Husain kan turun ke politik badudua nih. Hasan sempat jadi khalifah. Setelah Sayyidina Ali turun daripada kekhalifahannya, maka yang naik ketika itu adalah Sayyidina Hasan. Sayyidina Husain tambah lagi, ya kan? Melawan siapa? Melawan kepemimpinan Yazid, anaknya Muawiyah. Nah, ini dua-duanya Hasan Husain ini terjun ke politik berdua, bahasa kitanya kan, bahasa kerennya ini politik nih. Nah, berduanya terjun ke politik. Cuman anak Sayyidina Ali nang inilah nang kada turun. Ini ilmu ja tarus. Nah, Al-Hanafiyah nih ilmu ja. Ini kada sempat tetamu Rasulullah, kada sempat, makanya pangkatnya tabiinnya. Nah, tetamu abah sidinnya si Sayyidina Ali, tetamu Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Karena kan Siti Fatimah meninggal sesudah Rasulullah. Rasulullah meninggal, hanyar Siti Fatimah 6 bulan kemudian. Nah, makanya setelah meninggal Siti Fatimah, Sayyidina Ali kawin pulang, hanyar beisi anak Al-Hanafiyah ini. Nah, Al-Hanafiyah inilah nang kada tahu napa-napa. Tahunya manapa ya? Tahunya ilmu, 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 maajar, maajar, itu aja sidin. Nah, pengarang kitab Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani ini adalah keturunan daripada Sayyidina Ali. Nah, itu. Makanya kita jangan bingung bahwa sidin ini selain alim memang keturunan orang nang hebat. Inya bila sudah keturunan nang hebat inilah timbul nyaman aja. Kaya Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani nih. Sidin memang keturunan Sayyidina Ali. Makanya ilmu sidin lahir batin, zahir batin kuat. Mengarang kitab tasawuf, hebat. Salah satunya yang kita baca nih kitab tasawuf sidin. Mengarang kitab fikih, mantap. Apa kitab fikih sidin? Mizanul Kubra, Kasyful Ghummah. Kaya apa? Kitab fikih sidin kadada tanding, kadada sesamaannya, beda daripada nang lain. Kitab sidin. Padahal sidin sejaman nang Ibnu Hajar Al-Haytami, sejaman. Lawan Muhammad Ar-Ramli sejaman, dengan Khatib Asy-Syirbini sejaman, sama-sama murid Syekh Zakaria Al-Ansori. Sama belajar lawan Syekh Zakaria Al-Ansori. Syekh Zakaria Al-Ansori ini pengarang kitab Ghurarul Bahiyah, pengarang kitab Fathul Wahab, pengarang kitab Hasyiah Nasafiyah, pengarang kitab Hasyiah anu apa, ada Hasyiah Jam'ul Jawami, sidin ada menulis hasyiahnya. Pengarang kitab napa lagi? Pengarang kitab Ghayatul Wusul, pengarang kitab Syarah Risalatul Qusyairiyah. Jadi sesuai aja perguruan alimnya kaya apa, beisi murid pulang alim berataan. Nah, tapi Syekh Sya'rani ini, Syekh Abdul Wahab Sya'rani ini sidin belajar kada lawan Syekh Zakaria aja, banyak. Dan sidin belajar tasawuf kepada Syekh Ali Al-Khawas. Oh, di Mesir nih, kita pernah ziarah melalui ja. Pernah kita ziarah melalui di makam Imam Suyuti, pernah. Makam siapa lagi? Makam Syekh Zakaria, pernah kita. Dipadahakan bari Dadang kan, pembawa apa, pembawa kita ziarah itu. Syekh Zakaria Al-Ansori ini lengkap ilmunya. Beisi murid. Nah, lalu Syekh apa, Syekh apa, Abdul Wahab Sya'rani ini belajar ilmu tasawuf lawan Syekh Ali Al-Khawas. Syekh Ali Al-Khawas ini kan kada bisa membaca, menulis kada bisa, membaca kada bisa. Tapi alim. Menulis kada bisa, kada bisa. Tapi alim, wali. Nah, kaya apa? Kada kawa dipikirakan ai. Inilah guru daripada Imam Sya'rani. Nah. Imam Sya'rani ini dilahirkan pada tahun 899 Hijriah. Berarti sekitar 400 tahun lebih. 400 tahun yang lalu lebih. Nah, Abah Sidi, sidin ini dilahirkan di mana? Di rumah kakek dari umi sidin di Provinsi Qalyubiyah. Nah, kita di Provinsi Qalyubiyah, di sebuah kota yang bernama Qalqasyandah. Ada Qalqasyandah di Kairo, Mesir jua nih. Li'anna walidatahu, ya karena ibunya ketika itu berdiam di sekitar sana karena ada hal yang mana, imbah itu sidin pindah dari mana, dari apa, Qalqasyandah itu ke aliran sungai Abi Sya'rah. Nah, ini di sekitaran Sungai Nil. Ada ngarannya Saqiyah Abi Sya'rah. Nah, makanya di sekitar itu ada namanya Abi Sya'rah, makanya sidin begelar Asy-Sya'rani itu, itu. Asy-Sya'rani itu, itu karena sidin diam lawas di Saqiyah Abi Sya'rah. Nah, itu. Al-Minufiyah di Provinsi Minuf. Nah, itu cerita singkat sidin. Kesimpulannya apa? Kesimpulannya pengarang kitab Tanbihul Mughtarrin ini lengkap ilmunya, lahir batin, fikihnya harat, tasawufnya harat, luar biasa. Jadi kita membaca kitab sidin ini mudah-mudahan kita mendapatkan berkah daripada sidin. Nah. Kita mulai baca kitab sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullahu ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa sahbihim ajma'in. Wa aqulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Aku berkata, jar Syekh Sya'rani, subhanaka la ilma lana, maha suci Engkau ya Allah. Maha suci Engkau ya Allah. La ilma lana, kami ini kadada nang beilmunya. Kita, siapapun makhluk ni kadada nang beilmunya, illa ma 'allamtana, kecuali ilmu yang telah pian ajarkan kepada kami. Nah, kita ni kadada nang alimnya, Tuhan nang memahamakan kita, Tuhan nang membisakan kita. Nah. Innaka antal alimul hakim, bahwasanya Engkau, ya Allah, adalah Tuhan yang Maha Mengetahui lagi Maha Bijaksana. Ngajar sidin. Wa ba'du, dan sesudah itu, fahada, maka bermula buku kitab yang ada di hadapan kalian ini. Kitabun Nafis, adalah kitab yang berharga. Kitab nang kita baca ni, nah, Tanbihul Mughtarrin ini adalah kitab yang sangat berharga. Shaghirul hajmi, bentuknya halus saja, tipis saja, kada kandal, kada berjilid-jilid, tetapi kabirul qadri, mempunyai kadar manfaat yang sangat besar. Bujur aja tipis, tapi bila kawa maamalakan isi kitab ini, nah, siapa nang kawa maamalakan isi kitab ini jadi wali. Siapa aja orang kawa maamalakan kitab Tanbihul Mughtarrin nih jadi wali. Nah, saking istimewanya isi kitab ini nih. Dhamantuhu jumlatan shalihatan mimma kana alaihi salafus shalih. Di dalam kitab ini, jar sidin, aku menghimpunkan beberapa riwayat yang baik, yang mana riwayat itu adalah akhlaknya para salafuna shaleh. Min sifati muamalatihim ma'allah, berupa konsep mereka bermuamalat, berinteraksi kepada Allah, wa ma'a khalqihi, dan berinteraksi kepada makhluknya Allah. Jadi di dalam kitab ini sidin menjelaskan kayapa bubuhan para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, kayapa berhubungan lawan Allah, berinteraksi dengan Allah, berinteraksi sesama makhluk, kayapa. Nang ngaran sembahyang, ibadah, nang bujur-bujur ibadah tuh kaya apa? Nang ngaran hidup bamasyarakat, bersosial, bakawan, kaya apa nang bujurnya? Di sini lengkap dijelaskan hubungan kita lawan Allah, hubungan kita lawan makhluk di dalam kitab ini, jar sidin. Lengkap aku bicarakan. Nah. Harartuhu wa harartuhu alal kitabi wa sunnah tahriradz dzahabi wal jauhar. Aku terbitkan kitab ini sesuai tuntunan Al-Quran dan tuntunan hadis. Nah, jadi kada bataha lagi sudah membaca kitab Tanbihul Muhtar ini, sesuai sudah dengan Quran dan hadis. Seperti menerbitkan emas dan permata. Artinya isi kitab ini lebih berharga daripada apapun. Amas kalah, berlian kalah, intan kalah. Amun kita beisi ini nah, kita beisi akhlak nang di dalam kitab nih, urang pasti memandang kita mulia, walaupun kita bukan orang nang kaya raya. Kita kada sugih harta, kita kada sugih pangkat, kita kada sugih tahta, tetapi kita beisi sugih akhlak, sugih parangai, dimuliakan urang. Tetapi kalau kita nih jadi urang beilmu, hatta urang nang beilmu, hatta kita menjadi orang nang alim, kita menjadi orang nang sugih, menjadi orang nang berpangkat, tapi kita kada berakhlak, kita kada bisa berhubungan dengan orang, kada bisa baik dengan orang, maka kita dipandang orang hina, walaupun pangkat kita mulia. Nah, itu. Jadi sebenarnya pangkat nang bujur-bujur pangkat tu akhlak nanyanya. Jadi kalau kita handak beisi dimuliakan urang, baakhlak sebagaimana akhlak nang akan dijelaskan oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Wa dzalika bihasabi fahmi halat ta'lif. Hal itu dengan sekadar pemahamanku ketika menyusun kitab ini. Fahuwa kal kitabil musamma Al-Minhaj lil Imamin Nawawi fil Fiqhi. Kitab ini seperti kitab yang berjudul Minhajut Thalibin yang disusun Imam Nawawi fil Fiqhi, kalau masalah fikih. Kan kalau permasalahan fikih, kalau kitab fikih Syafi'i, maka kalau kitab Syafi'i itu kan yang paling jadi umdah, yang jadi pegangan kitab-kitab Syafi'i nih, kitab-kitab fikih Syafi'i nih, nang jadi pegangan ya kitab Minhajut Thalibin ngarannya. Kitab Minhajut Thalibin tu kan tu pegangan urang handak belajar fikih. Bila urang handak belajar fikih Syafi'i tapi kada paham Minhajut Thalibin, tu belum belajar fikih lagi. Nah, jar sidin kitab Tanbihul Mughtarrin ini nah, ini kedudukannya sama lawan Minhajut Thalibin, tapi di sisi tasawuf. Jadi bila urang handak belajar tasawuf tapi balum belajar Tanbihul Mughtarrin, berarti itu balum belajar tasawuf lagi. Sama aja urang belajar fikih, bila urang belajar fikih balum belajar Minhajut Thalibin, berarti itu balum belajar fikih bujuran lagi. Iincaan ja masih. Urang belajar tasawuf tapi balum belajar kitab Tanbihul Mughtarrin, itu balum belajar tasawuf bujuran lagi. Nah, jadi di dalam kitab Tanbihul Mughtarrin ini adalah memang menjelaskan apa, urusan-urusan hati. Kita urusan hati dengan Allah, urusan hati lawan makhluk, supaya hati barasih nih. Di dalam kitab ini dijelaskan ngini. Fakama anna ulama al-asri yuftunan nas bima fihi, sebagaimana ulama-ulama di zaman ini, di zaman sidin bahari, berfatwa menggunakan keterangan yang ada di dalam Minhaj. Wa ma hawa minat tarjihat, dan berfatwa menggunakan penjelasan yang terhimpun di dalam Minhaj daripada tarjihat-tarjihat. Tarjihat ini kan unggulannya Imam Nawawi itu di dalam Minhajut Thalibin, karena bila ada khilaf, ada tiga pendapat misalnya di dalam fikih, itu kan dipadahakan sidin yang kuatnya ini, jar sidin. Nah, di sini jar sidin di dalam kitab Tanbihul Mughtarrin ini, sidin pun menjelaskan kena nang bujur akhlak lawan Allah tu kayapa nang bujur, nang bujur beakhlak lawan manusia tu nang bujur kayapa. Sidin akan menjelaskan di dalam kitab Tanbihul Mughtarrin ini. Kadzalika ulama usufiyah radhiyallahu an yuftun bima fi hadzal kitab minan nuqulil muharrarat al-jayyidat. Seperti itu pula ulama-ulama sufi, mereka berfatwa dengan materi-materi yang ada di dalam kitab ini, daripada berupa apa? Berupa kutipan-kutipan yang sudah diseleksi yang bagus-bagus. Makanya sidin mengisahkan kata-kata ini, kata-kata itu tentang tasawuf di dalam, di mana? Di dalam kitab ini. فإني شيدت أخلاقه بأفعال السلف الصالح من الصحابة والتابعين والعلماء العاملين رضي الله عنهم أجمعين. Dan sesungguhnya aku menyajikan akhlak di dalam kitab ini dengan akhlaknya para salafun soleh dari kalangan sahabat dan para tabi'in dan ulama-ulama amilin رضي الله عنهم أجمعين. Jadi di dalam kitab ini sidin menjelaskan bagaimana akhlaknya bubuhan sahabat. Kayapa bubuhan sahabat tu bahari handak manggawi sesuatu tu kada langsung, mereka tu kena apa, tawakufuhum nya. Bubuhan sahabat tu handak manggawi sesuatu ni bepikir lo, ada kada di Quran, ada kada di hadis, ada kada ulama ni membolehakan. Bila kadada, kada manggawi bubuhan sahabat. Nah, ini akhlak-akhlak sahabat. Misalkan lagi di mana di dalam kitab ini, bubuhan sahabat itu akhlaknya apa? كثرة خوفهم. Buhan sahabat tuh banyak rasa takutnya. Takutan tarus lawan Tuhan, takutan tarus kalu tagawi nang salah. Nah, ini akhlaknya bubuhan sahabat. Di sini sidin kena menjelaskan jua kepada kita seberataan akhlak-akhlak sahabat, akhlak-akhlaknya para tabi'in. Nah, itu. وبما من الله علي بالتخلق به أوائل دخولي في طريق محبة القوم. Dan juga di dalam kitab ini, jar Imam Sya'rani, aku menyajikan akhlak-akhlak yang Allah berikan karunia kepada aku dengan akhlak, dengan berakhlak menggunakan itu ketika awal-awal aku masuk di dalam thariqah mencintai kaum sufi. Nah, jadi jar sidin, selain akhlaknya sahabat dan tabi'in yang aku tulis di dalam kitab ini, akhlak nang aku amalkan pun kutulis jua di sini. Banyak kena akhlaknya Imam Sya'rani nang sidin tulis di dalam sini, nang kadada di lain-lain, nang sidin ja maamalakan itu. Imam Sya'rani ini kan waliyun min auliyaillah. Banyak hal-hal sidin nang apa, nang ganjil. Sidin menulis kitab fikih aja lain pada nang lain. Sidin menulis kitab Mizanul Kubra, menulis kitab Kasyful Gummah. Sidin membahas pembahasan fikihnya, sidin tulisi hadisnya barataan. Tasarah aja ikam umpati pendapat nang mana kah. Ini pang hadisnya, jar sidin. Hah, itu. Lain sidin lawan ulama-ulama lain. Padahal sidin bakawan lawan Ibnu Hajar Al-Haytami. Bakawan. Sejaman. Tapi sidin beda. Nah, sama sidin di dalam kitab tasawuf sidin nang ini pun berbeda daripada nang lain. Sidin di sini ni lah bukan hanya menyinggung orang awam, orang alim sidin singgung di dalam kitab sini. Orang alim nang hidup di zaman sidin nang gila harta, sidin sambati kena barataan di sini, walaupun kada menyambat namanya, tapi sidin singgung. Nah, ini luar biasa Imam Sya'rani ini menulis kitab. Luar biasa, luar biasa. Bang, kada kawa dikisah ya. Ini di Mesir sih. خوفا أن يقول بعض المتنطعين كيف يأمرنا فلان بالتخلق بأخلاق القوم وهو نفسه لم يقدر على هذه الأخلاق. Karena jar sidin, aku takut kalau ada orang-orang nang pikirannya kacau, kaina bepandir. Bagaimana mungkin inya menyuruh kami baakhlak itu, baakhlak orang sufi, inya haja kada baakhlak nitu. Nah, makanya aku jar sidin, sabarataan nang kutulis ini sudah kuamalkan. Nang di dalam kitab ni lah sebijian dari awal sampai akhir ini sudah kuamalkan. Jadi kadada lagi sudah orang bapandir. Beh, Abdul Wahab Sya'rani maamalakan nang garang lawan isi kitab tuh. Nah, lihat aja jar sidin, dari awal sampai habis ni kuamalkan sudah isinya. Jadi jangan ragu lagi ikam sudah. Nah, jangan ragu lagi sudah bahwa aku ni sudah maamalkan isi kitab ini. فلذلك صرحت بكثير من الأخلاق التي من الله بها علي دون أقراني بقولي وهذا خلق غريب. Kaina oleh karena itulah aku sering menjelaskan daripada akhlak-akhlak yang Allah berikan karunia kepadaku yang tidak dimiliki oleh orang yang semasa dengan aku. Kaina banyak kujelasakan. Jar sidin ni akhlak ni aku aja nang maamalakan, banyak orang nang kada maamalakan akhlak ini. Kena kata-kata sidin kaya apa? Hadza khuluqun gharib. Ini nah akhlak ni jarang ada orang maamalakan. Akhlak ini jarang ada maamalakan. Lam ajid man takhallaqa bihi fi hadza zaman. Aku hampir-hampir kada menemui seorang pun nang baakhlak dengan akhlak ini. Ghairi, selain aku. Kanapa tujuannya sidin? Handak ria kah? Kada. Tanbihan lisami'in, supaya nang mendengar ni tahu, sadar bahwa akhlak ni apa? Bahwa akhlak ni sudah langka. Ala takhalluqi bihi, bahwa aku berakhlak dengan akhlak ini. Wa innani ma da'autuhum ila takhalluq bihi illa ba'da takhalluqi bihi. Aku kadalah mengajak mereka, kada mengajak kita ni nah, sidin kada menyuruh kita baakhlak manggawi ini, kecuali sidin sudah badahulu maamalakan akhlak nang ada di kitab ni. Walaula dzalika lakanal aula bina katmu dzalik. Kalau tidak alasan yang demikian, amun kami nang membaca kitab ini, amun kami, jar sidin, menulis kitab ini, tujuannya kada gasan bubuhan pian maamalakan, amun tujuannya kada itu, maka sebaiknya kami sembunyikan ja nih. Akhlak ni kada usah kami tulis gin, kada usah kami ungkai gin. Baik kami simpan aja, kami ja kada kawa maamalakan, tapi kami manulis ini, jar sidin, karena aku kawa maamalakan. Nah, ini memang akhlak di sini luar biasa banyaknya yang bagus-bagus. Kabaqiyati amalina allati lam nara man yatlubul iqtida'a bina, seperti amal ibadah kami yang lain yang tidak kami anggap ada orang yang perlu. Ada jua bubuhan wali ni beisi amal ibadah tapi kada kawa diungkaiakan lawan urang, ada. Nah, khusus gasan sidin aja, misalkan jikir atau hatinya nang kaya sidin, akhlak hati nang kaya sidin, banyak. Nang sidin ajarkan lawan kita itu adalah yang memang pantas gasan kita, yang porsinya gasan kita. Nah, ini jar sidin akhlak nang kutulis di dalam kitab Tanbihul Mughtarrin ini, ini porsi bubuhan kam. Memang harus orang-orang awam maamalkan isi kitab ini. Nah. Idz la faidata fi izharil a'mal illa li ahadi syai'ain. Karena kadada faedahnya menampakkan amal ibadah kecuali mendapatkan salah satu daripada dua tujuan. Pertama tujuannya, apa tujuannya sidin mamadahakan ini? Imma liyaqtadiyan nas bil abdi biha, supaya kita maumpati akhlak ini. Yang kedua, wa imma liyuzhiraha min babi syukri lillahi ta'ala la ghairu. Tujuan kedua, ingin tahaddus bin ni'mah, ingin menceritakan nikmat kepada kita bahwa Imam Sya'rani baakhlak dengan akhlak ini. Ini banyak akhlaknya, berapa ratus akhlak-akhlak wali di dalam ini. Nah, banyak, panjang lebar kena pembahasannya. Walaupun mukaddimahnya panjang jua. Ini mukaddimah ini kalau kita hitung-hitung mungkin satu, dua, tiga, empat, lima, enam, enam kali pertemuan hanyar tuntung pembukaan nih. Panjang lebar sidin kena mengisahkan, sidin mengisahkan ulama-ulama bahari, ulama nang jar sidin ulama jahat, ulama su. Ulama su tuh kaya apa jar sidin? Ulama su tuh nang mencari-cari harta dunia. Kan sidin singgung ada di sini. Ulama nang mencari harta dunia tulak ke mana-mana mendatangi pejabat. Ih, ulamanya nang mendatangi pejabat meminta duit. Ada di zaman sidin, apalagi zaman wahini. Tapi kalau tuan guru nang didatangi pejabat itu kada masalah, itu bagus saja. Nang jadi masalah ini ulamanya datang ka wadah, ke rumah pejabat minta-minta, ke kantor pejabat minta-minta, ini nang bahaya, nauzubillah. Ini sidin singgung ada di sini. Makanya di sini kan kitabnya Tanbihul Mughtarrin, mengingatakan orang-orang nang tertipu. Kita ini rajin beilmu tapi kita tertipu. Tertipu lawan ilmu kita. Nah, ini nang bahaya. Nah, kitab ini Imam Sya'rani menjelaskan, menyadarkan kepada kita, baik nang awam, baik nang khawas, baik nang ulama, baik nang penceramah, baik apapun pangkatnya, di dalam kitab ini kita disadarakan masing-masing berataan. Nah. Wa ka'anna lisana hali yaqul, seakan-akan lisan hal, seakan-akan jiwa atau ragaku ni, jar sidin, bepandir likulli mutanatti', bagi setiap orang yang memiliki akal yang apa, kacau, orang-orang nang kada tahu arah, ya, pemuda tersesat. Bubuhan pemuda tersesat nih, supaya tahu nah pemuda tersesat nah, jar sidin. Unzur ya akhi fi akhlaqi, fama wajadtani ya akhi mutakhalliqan bihi, fatakhallaq bihi, wa ma baqiya laka uzrun. Wahai saudaraku, nih kita nih pandiri sidin nih, kita sabarataan. Kita nih, ulun, pian sabarataan, penonton di YouTube sabarataan nih, sidin mamandiri kita. Wahai saudaraku, jar sidin. Perhatikan bujur-bujur akhlak aku. Di dalam apa? Perhatikan bujur-bujur akhlak aku. Apabila ikam melihat di dalam kitab ini nih, ada akhlak. Akhlak tu berarti sudah kuamalakan, amalakan ja ikam jua. Fama baqiya laka uzrun. Kadada alasan lagi ikam kada maamalakan akhlak nang ada di kitab nih. Kadada alasan lagi. Wa ma lam tajidni mutakhalliqan bihi fa uzri, uzruka bihi. Tetapi kalau ikam kada menemukan aku baakhlak dengannya, maka itu alasanku dan alasan ikam jua kada maamalakan. Amun aku, jar sidin, balum maamalakan akhlaknya, tu berarti kadada alasan ikam manggawi. Karena aku balum maamalakan. Tapi sidin sudah maamalakan barataan. Akhlak di dalam sini sidin amalakan barataan sudah. Makanya tadi, siapa nang kawa maamalkan akhlak di dalam kitab ini sabijian, ya jadi wali. Kanapa? Karena orang nang kawa maamalkan isi Tanbihul Muhtar ini, di hatinya tuh kadada lagi sarik lawan urang. Di hatinya tuh kadada lagi iri lawan urang. Di dalam hatinya kan kadada lagi setitik pun kebencian kepada orang lain. Wah, ini luar biasa kitab ini. Kitab tasawuf nang luar biasa, kitab tasawuf yang relevan, yang kawa dibaca kapan pun, di mana pun, untuk siapa pun. Ulama pun ini perlu membaca kitab ini, perlu menyadarkan dirinya dengan kitab ini. Nah, makanya ini kitab nang luar biasa, kita baca ini. Wa kasiran ma ukarrir khuluqa mirara, wallahu a'lam bishawab. Nah, selama bulan puasa kita membaca kitab ini, kaina kalau setelah bulan puasa kita lanjutkan seminggu sekali kitab ini, insya Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wa atammu taslima ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma hawwil ahwalana ila ahsaniha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. La haula, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. وصحبه.